Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Danrtav dzawr-eu aqdui Aqkaqzaq, danrtav dzawr-eu aqdui Aqkaq tsawrjeuq, teqkhanq tsawrganr nae nae-awr, zawr maqbyawq danrtav gawqjawq. Danrtav dzawr-eu aqdui Aqkaq maernmr, byawq ghaq caer ghaq-eu aryamq keuvlar ngae, huiqzaq nyiqzaq maqtser pavni, tiqkawv lof-aer byawq-eu ma. Aqdui Aqkaqzaq lavcav taetaq-awq nae, nuima gmq lafkhoer tanqdiq boeqloe caer laer jir-awr, zawr maqbyawq danrtav gawqjawq. Aqdui maernmr khanqgaq maqdur khawf, poeqpiq saeqzir zifcof tiq ghaq taef ma. Taiq maqlar beu lar mirkhanq gaq, tiq maernmr tiq paeq zaq ma. Danrtav dzawr-eu aqdui Aqkaq maernmr, byawq ghaq caer ghaq-eu aqzanq keuvlar ngae, huiqzaq nyiqzaq maqtser pavni, tiqkawv lof-aer byawq-eu ma. Aqdui Aqkaqzaq lavcav taetaq-awq nae, nuima gmq lafkhoer tanqdiq boeqloe caer laer jir-awr, zawr maqbyawq danrtav gawqjawq. Aqdui Aqkaqzaq lavcav taetaq-awq nae, nuima gmq lafkhoer tanqdiq boeqloe caer laer jir-awr, zawr maqbyawq danrtav gawqjawq. Tanqdiq boeqloe caer laer jir-awr, zawr maqbyawq danrtav gawqjawq. Zawr maqbyawq danrtav gawqjawq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, gaq-eu jeq huiqdui dui-awr, arsiq ghawqmyani siqle-eu garkawv mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tiqjeq-aq, daefzir lawrpeuq-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, maqbyaer dzaeni gaq-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, mawf-eu jeq yanqnaeq-eu mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, hawpir-awr ngaeqghae-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, myawqganq tiqgar taf-eu mae. Kof jeq tiqjeq-aq, yuftaf jawrtaf-eu jeq mae. Heu kof jeq Jarlif lafkhoer anr-eu lof-aer tiqcanr sair tiqcanr hawkhaw-aer dzawgeuf ma. Yawbae jeq Kalizaq armur-anr gaq-eu lof-aer, khaqdzerzaq deuq khawf yawqha-euq miqzaq-anr yagaq mae. Maqbyaerdzaeni gaq-awq. Pyurshuir myawqganq-anr maerjuir taqjuir. Yawqha kharjav-eu myavnuiv-anr nuikhanr shir-awq. Aqjeq mirnae aernar, ngar nawmaf-anr tiqjawr-iq maqtaq yaf, tiqjawr-iq maqbyaerdzae laer Miqyaer nae aertaq-euq jav-eu mae. Teumirnae, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqha-euq miqzaq-anr maqya byaerdzae-a. Miqyaer aqdui-anr maqbyaerdzae-eu lof-aer, gaq-euq lafkhoer maqbyaerdzae ni mawf-eu jeq yanqnaeq-awr, hawpir-awr, ngaeqghae-awr, myawqganq tiqgar taf-awq. Yuftaf jawrtaf-eu miqzaq hawr-eu khaqdzerzaq maqngeur nar, sarjax puiq-eu jeq pyeuf mae. Lurkaf yawhuiq 4 yawnyir 18, yawhuiq 4 yawnyir 18 lafkhoer, Yeqsur aer-eu, Sanqpaq Miqyaer-euq yawsanr ngaq-euq khoertav keuvle-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, shaq-eu yanq-eu tsawrhaq-anr guiqlanq dawq bimaeq-eu gharduq, aqyawf ngaq-anr tserdov-eu mae. Paftaq-eu deuq-anr pyaeqnaeq-awr, myavbaef deuq-anr myavnuiv mawrlarni, bikhaeq-eu deuq yalaw-ir ni, dawqtsaf dawqjawr mr-eu gharduq, aqyawf ngaq-anr khaerlef-eu mae laer aer-eu mae. Miqyaer Yeqsur-anr iqbax zaqdeuq-anr bi kakhof-eu gharduq, shaq-eu yanq-eu nar-eu gawr-eu deuq-anr, naef ur-eu deuq-anr bi taedov-awr, bi lavtaq-eu gharduq, iqbax nae paftawf taq-eu gar bi pyaeqnaeq-eu gharduq, lavsav-awr lavmuiq-eu gharduq khaerlef-eu mae. Teumirnae, Yeqsur jawr ngae, tsawrhaq ghawqmyani Yeqsur jawrgar lar-eu mae. Nargawr bi lavsav ni khawf lar, naef ur-eu deuq khawf naef bi taedov ni khawf lar-eu mae. Yeqsur tiqgar sair tiqgar ir ir lar lar-aer can ngae, sanqpaq geuf-eu smrmuiq smrbaw tiq ghaq khawf lar-awr, Yeqsur maeqshi pawqtsuif pawqdmq dmq-awr aer-eu, Ngar kakhof-eu jeq yanya ni aqjox-aer yamr ta laer narhaq ngae, Nawr yawrdawq khofdawq siqnya mae. Aqcawq-anr taq lavsaef, aqcawq-euq miqzaq-anr taqbanq taqmur, aqcawq-euq myawq taqkhoeq, aqcawq-anr maqtsaq maqdawr-eu sarkir taqkamq, aqcawq-euq myawq taqmyawf taqshuir geuf, nawqma nawqda-anr yawzeu baw-awq laer aernaeq ngae, tsawrhaq khoerghaq aer-eu, Saqlaq-or, ngar yawnyir ghae ngae nae khoerdeuq dawqtawvluf-anr narhaq geuf jir ma laer Yeqsur-anr aerkhof naeq ngae, Yeqsur aqyawf-anr haw-awr, ghawqshaq hawgaq-awr aer-eu, Nawr tiqjeq loq nga siq. Nawr kharjav-eu jeq dawqtawvluf anq-ir-awr, anqya-euq pyur khoer shaqzaq yanqzaq-anr bif-awq. Khoernav maqtser, mq khoertav nawr yawr poeq-eu myawq jav taef-a. Khoernar, ghoflar-awr ngaq-euq maeqnan caw tae lar-awq laer aernaeq ngae, tsawrhaq khoerghaq dawq khoerdawq yagaq ngae, myavpyawq nyoeq heu ni pyeuf-ir-awr, noeqshaq duidui-eu lafkhoer irkanr ghof-ir-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-aq, smrmuiq smrbaw baw-awr, myawqganq ghawqmyani jav-eu tsawrhaq mirnae, myawqganq anqdzae jir-awr yalar-euq pyur aqcawq-anr bif-eu laer aer-eu-aq, maqawq-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Maqkuv yawhuiq 6 yawnyir 56, yawhuiq 6 yawnyir 56 lafkhoer aer-eu, nar-eu tsawrhaq Yeqsur-anr toeqciv nar taqler-eu mae. Pu doeni, meuq doeni, yarkhanq yarlawq doeni, Yeqsur khar ir kharlar dov gar maqaer, tsawrhaq uiqler duq-anr maqaer, nar-eu gawr-eu tsawrhaq-anr baftaq lar-euq mae. Nawq-euq paerkhanq paerdawq-anr taef-aer khawf bi toeqciv laf laer, nar-eu tsawrhaq khoerdeuq Yeqsur-anr shar-eu mae. Khar toeqciv-euq tsawrhaq dawqtawvluf taqler jir-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 5 yawnyir 21, 24, yawhuiq 5 yawnyir 21, 24 lafkhoer aer-eu, heu-aq, tsaqler joerler-eu jeq mae. Arhu tsawrhaq deuq-anr aertaq-euq dawq heulof-aer mae. Tsawrhaq maqya saef-a. Tsawrhaq saef-eu tsawrhaq yarkhaq dar gar yadaq mae laer aertaq-euq mae. Aerkhawf, ngar nawmaf-anr heulof-aer aer-eu ma. Yawqha-euq maernmr-anr nuima paer-eu tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, yarkhaq dar gar yadaq taef-a. Yawqha-euq maernmr-anr yaqkhaer yaq-eu tsawrhaq yarkhaq dar-eu deuq-euq maeqshi bisheuq keuv ghae taef-a. Yawqha-euq maernmr-anr Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrcawv laer aer-eu tsawrhaq siqbuir lanma-anr yasaq taef-a. Yawqha-euq maernmr laer aer-eu-aq, Kalizaq cawqcawq-anr aer-eu mae. Nawr lawrduq khoertav tiqjeqpaq lawr-eu laer ghae ngae, nawq-euq maernmr nawq-anr nuima maqsar-eu garkawv tiqjeq nav jav-awr, nawr noeqdov lar nar, lawr-eu saer-eu jeq-anr lawrduq maeqshi bijav yaf-awr, nawq-euq maernmr naeq-aer janrtsaq ghaq-euq mirtsa par ghofpov ir-awr, lawr-eu saer-eu jeq mr ir-awq. Iqbax pyaeq-awq laer Miqyaer khaer-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 6 yawnyir 14 khawr 15, yawhuiq 6 yawnyir 14 khawr-eu 15 lafkhoer aer-eu, aqjeq mirnae aernar, aqcawq nae nawmaf-anr mrbanq-eu iqbax-anr nawr maqpyaeq naeq nar, nawmaf nae mrbanq-eu iqbax-anr mq khoertav jawr-eu nawmaf-euq Aqda khawf, nawmaf nae mrbanq-eu iqbax-anr maqpyaeq naeq laf-ar. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tiq, aqcawq nae nawmaf-anr mrbanq-eu iqbax-anr nawr maqpyaeq naeq nar, nawmaf nae mrbanq-eu iqbax-anr mq khoertav jawr-eu nawmaf-euq Aqda khawf, nawmaf nae mrbanq-eu iqbax-anr maqpyaeq naeq laf-ar. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tiqjeq-aq, gaq-eu huiq-eu nuima muiqdui dui-eu arsiq mae. Yawlaeq taqnoeq taq. Gaq-eu jeq nae yawlaeq jeq-anr dm kaq-awq. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, aqcawq-anr yaeqbawq saerlu-aer maqghae-a. Yawqha-euq nuikhanr maqpov, nuima paerlar-eu maqkawr. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, maqtsaq maqdawr-eu jeq-anr laqkhaq maqcaer, yawtsaq yawdawr jeq-anr laqkhaq caer-eu mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, dawqtawvluf-anr daq coer or coer-eu mae. Dawqtawvluf-anr jan coer-eu mae. Dawqtawvluf-anr noeqtmq coer-eu mae. Dawqtawvluf-anr or coer-eu mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, mqmaq maqbyav yarzir gmq-eu mae. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu jeq javluf mae. Aerkhawf, tiqkhaeq tiq yamq gmq-eu taefmae. Dawq ghawqmya jeq ngaeqnya-eu tsawrhaq-euq tsawrganr javluf mae. Aerkhawf, ghawqmyanrni maqkaq ma-a. Yasiq tsawrganr khawf javluf mae. Heudeuq khawf, ghawqmyanrni maqyif maqgmq ma-a. Aqjeq mirnae aernar, aqdui yataq-euq yasiq tsawrganr hawr-eu Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu jeq khawf maqbyan maqloq-a. Byan-eu lof-eu jeq keuvle ngae, maqbyan maqlof-eu jeq byov-ir jir taef-a. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Ngar yaq yawnyir pyeuf ngae, yaq yawnyir lof-aer ngaeq-awr tmr-awr, yaq yawnyir lof-aer nuima taq-awr, yaq yawnyir lof-aer sharnoeq sharsawr-eu ma laer aer-eu mae. Aerkhawf, nymq-mr-aq, tsawrkhav khavlar-euq mirnae, yaq yawnyir-euq nuinoeq byaerdzae jir-euq ma. Nymq-mr aqdui yamawr luf-eu heu-aq, pyawq haw-anr haw-eu lof-aer dur-awr, maqmawr shawrlar-a. Aerkhawf, aryamq khoer keuvle ngae, myavpyawq ciqdaq-awr yamawr duq taef-a. Nymq-mr ngar siqnya-eu heu-aq, maqbyan maqlof-a siq. Aerkhawf, aryamq keuvle ngae, byanlar loflar taef-a. Miqyaer ngaq-anr tiqbyan tiqlof siqnya-eu lof-aer byanlar loflar taef-a. Nymq-mr-aq, jan-eu jeq, noeqtmq-eu jeq, ghoer-eu gaq-eu jeq, heu smr jeq jav-eu taefmae. Heu smr jeq lafkhoer aqcawq taf-aer huiqdzae-eu jeq-aq, ghoer-eu gaq-eu jeq mae. 1 Beqtuvluv yawhuiq 4 yawnyir 8, yawhuiq 4 yawnyir 8 lafkhoer aer-eu, dawqtawv khoertav huiqdzaeq-eu jeq-aq, nawmaf tiq ghaq tirghaq zifdan ni gaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, myaq duidui-eu iqbax-anr daeqkaq yaf taq nya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghoer-eu gaq-eu jeq lafkhoer, tiq ghaq tirghaq-euq irkanr-anr kharanr-awq. Dawqghof maqdov ni kharanr-awq. Tiq ghaq tirghaq yataq-euq Miqyaer nae biflaf-euq lafsawq deuq-anr yawmuiq paq-aer jeqhmq-awr, aqcawq gharduq gardanr tsoeqni ymq-awq. Mqmaq maqbyav yarzir yawshaef khanqsaer hawr-eu baoq anr-eu ghaq pyeuf-eu Miqyaer-anr yawqjeq navluf lafkhoer Yeqsur Kali-anr ghoe-awr aqcawq jaceuq ni dawqmaeq maeq-eu tsawrhaq deuq, Miqyaer dawqkawq maeq-awr aqcawq-anr cawba-eu tsawrhaq deuq khawf, Miqyaer nae bif-eu baoq-anr ghoe-awr cawba-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nyiq jeq tiqjeq, iqbax maqpyaeq-eu tsawrhaq naef-euq lanrju-anr pafler-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 18 yawnyir 23, 25, yawhuiq 18 yawnyir 23, 25 lafkhoer-eu, mqtav mirkhanq-aq, heulof-aer mae. Tiqpov-aq, sanqpaq tiq ghaq aqyawf-euq zaqkhav deuq naeq-aer jirjov sawrcaq-eu laer noeqcaev-eu mae. Aqyawf jirjov sawr danqbae ngae, aqyawf-euq pyur arlamq dav-eu zaqkhav tiq ghaq-anr aqyawf jawrgar sheuqur laf-euq mae. Zaqkhav khoerghaq jirjov maqcoeq caev nya-aer jawrluf-eu mae. Khoermirnae, aqyawf-euq ghawrmawr hawr-eu aqyawf-euq miqsawrzaq dawqtawvluf, aqyawf kharjav-eu jeq dawqtawvluf anqdzae jir-awr, jirjov coeqcaev lar laer sanqpaq dawq bif-eu mae. Khoermirnae, zaqkhav khoerghaq sanqpaq-euq maeqshi pawqtsuif pawqdmq dmq-awr, Sanqpaq-or, ngaq-anr ghawqshaq gaqlaq-awq. Tiqkhaeq or naeqlaf siq. Ngar jirjov dawqtawvluf coeqjir ma laer shar-eu mirnae, sanqpaq aqyawf-anr haw-awr, ghawqshaq gaq-awr jirjov dawqtawvluf tiq baf-iq maqyur khof ni byaerjir naeq-euq mae. Irkanr-anr bi ghof-ir-euq mae. Dawqtawvluf byaerjir naeq-awr irkanr-anr bi ghof-ir-euq mae. Arnavni laqkhaq caer paq-aer ghae-eu nga. Sanqpaq-euq guiqlanq-anr aqyawf-euq tiqyir jir ngae keuvni ngaer paq-aer maqghae-a. Aerkhawf, zaqkhav teughaq sanqpaq aqyawf-anr ghawqshaq teunavni gaqnaeq-eu guiqlanq-anr maqsiq nya-aer, aqyawf-euq pyur 100 byav taef-aer dav-eu aqyawf-euq cawq zaqkhav tiq ghaq-anr aqyawf-euq kuqbyan-anr cuvtaeq taq-awr, ngaq-euq jirjov coeqnaeq laq laer khaqgha-eu mae. Zaqkhav khoerghaq aer-eu, Cawq-or, ngar coeqkhof naeq ma. Aerkhawf, tiqkhaeq dawq naeqlaf siq laer shar khawf, maqnarhaq ni, maqcoeq-eu khoerkeuvni maqjuq ni pafkuv-anr dawv taq-awr bijawr-euq mae. Aqyawf-anr sanqpaq arnavni gaq-awr, aqyawf-euq jirjov arlamq-anr nae dav-eu byaernaeq-eu guiqlanq-anr maqnoeq muiq ni, aqyawf-euq pyur 100 byav taef-aer dav-eu taef khawf, aqcawq-anr ghawqshaq maqgaq naeq-a. Teumirnae, zaqkhav nuideuq mawr ngae, noeqshaq-awr sanqpaq jawrgar le-awr, garkawv khoer janaeq ler ngae, zaqkhav khoerghaq-anr sanqpaq kur-awr aernaeq-eu, Ngar nawq-anr ghawqshaq teunavni gaqnaeq-eu khawf, nawr nawq-euq cawq zaqkhav-anr maqgaq naeq nga tawr. Nawr aqcawq-euq guiqlanq-anr maqsiq nya-eu dofdui doerdui dui-eu zaqkhav tiq ghaq lawrhawr nga tawr. Nawr ngaq-anr ghawqshaq gaqnaeq laf laer shar-eu mirnae, ngaq-euq jirjov arlamq byav dav-eu ngar nawq-anr ghawqshaq gaq-awr byaernaeq-eu maqngeur-a lor. Ngaq nae nawq-anr ghawqshaq gaqnaeq-eu lof-aer, nawr khawf nawq-euq cawq-anr gaqnaeq paq-aer ghae-eu maqngeur-a lor laer aernaeq-awr, sanqpaq nuima paer duidui lar-awr, aqyawf-euq jirjov khoer maqcoeq laf-eu khoerkeuvni khaeqnaeq khavnaeq-eu laer pafkuv-anr dawv taq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sharnoeq sher. Tsawrhaq heughaq sanqpaq-euq pyur arlamq bafdav-eu shar-eu mirnae byaernaeq-eu mae. Aerkhawf, aqyawf-anr 100 byav bifkhof paq-aer jav-eu ghaq-anr ghawqshaq maqgaq naeq-eu mirnae, sanqpaq khawf aqyawf-anr ghawqshaq maqpar gaq naeq-a. Maqcoeq khof lafkhoer keuvni aqyawf-anr pafkuv-anr dawv taq-euq mae. Yawjeq majeq dawq heudawq-anr aermawf mae. Aqdui yawqha ghaq iqbax aqcawq navmaqtser nafjaeq huiqdzaeq-eu mrbanq mrlaeq taq-awr jav-eu Miqyaer-anr tanqsar-eu mirnae, Miqyaer ghawqshaq gaq-awr iqbax pyaeqnaeq laf-eu mae. Arnavni laqkhaq caer-awr Miqyaer-anr jaceuq paq-aer ghae-eu nga. Aerkhawf, yawqha-euq cawq nae aqyuif aqnyir nae yawqha-anr mrlaeq taq-euq nyir duidui-eu arcuiv taef-aer jav-eu khawf, yawqha ghaq maqpyaeqnaeq nar, yawqha-euq iqbax-anr khawf Miqyaer maqpyaeqnaeq laf-a. Yarkhaq dar-awr siqbuir lanma-anr bi anr naeqlaf taef-a. Aqdui nae mrlaeq-eu iqbax nafdui dui-awr banqdui dui-eu khawf, Miqyaer-anr sar nar pyaeqnaeq mawf mae. Aerkhawf, aqdui aqcawq-anr maqpyaeq nar, Miqyaer khawf aqdui-anr maqpyaeq naeqlaf-a. Teumirnae, naef-euq lawrjm-anr pafler-awr siqbuir lanma-anr ya ir-eu mae. Yeqsur aer-eu, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr khageuf-awq. Nawmaf nae iqbax maqpyaeq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer khawf iqbax maqpyaeq-a. Aerkhawf, nawmaf nae iqbax pyaeq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer khawf iqbax pyaeqnaeq taef-a laer aer-eu mae. Smr jeq tiqjeq, iqbax maqpyaeq-eu tsawrhaq Miqyaer-euq guiqlanq maqya nya-a. Teumirnae, nawmaf tsawrhaq tiq ghaq na-anr iqbax taqluf-eu jeq jav nar, nawmaf gawqyawf yawf-awr guiqlanq kharshar ngae iqbax pyaeqnaeq-awq. Nawmaf khoerlof-aer janr-eu nar, mq khoertav jawr-eu nawmaf-euq Aqda khawf, nawmaf nae mrbanq lavbanq laf-eu jeq-anr iqbax pyaeqnaeq laf taef-a. Dawqdaq yawhuiq 17 yawnyir 19, yawhuiq 17 yawnyir 19 lafkhoer-eu, iqbax-anr gaq-eu tsawrhaq yarkhaq maeqjaq lavdov gar dur-awr, khanqsaer jaev-eu tsawrhaq shaqyanq sharnaq gar dur-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, iqbax maqshar pyaeq-eu minav-aer nae yapyaeq naeq-eu mae. Lurkaf yawhuiq 23 yawnyir 43, Lurkaf yawhuiq 23 yawnyir 34 lafkhoer Yeqsur aer-eu, Aqda-or, aqyawfmaf-anr iqbax pyaeqnaeq-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf nae mr-euq jeq-anr aqyawfmaf maqsiq-a laer Yeqsur guiqlanq shar-euq mae. Ghaqkhaer yawhuiq 7 yawnyir 60, yawhuiq 7 yawnyir 60 lafkhoer khawf hawsher, Saqteqpaq aqyawf-anr bisaef luf-eu deuq-euq gharduq aqyawf maqshir caev-euq yawkaq pawqtsuif pawqdmq dmq-awr guiqlanq heulof-aer shar-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-or, aqyawfmaf nae mr-euq iqbax heu-aq, aqyawfmaf-euq khoertav taqtaq naeq laer yawkhav-aer aer-eu mae. Khoerlof-aer aerghaq-awr shircaev shaw-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heu-aq, huiqdui dui-eu dawq mae. Aqcawq aqdui-anr mrlaeq laf-eu iqbax-anr aqdui pyaeqnaeq nar, aqdui nae mrlaeq-eu aqdui-euq iqbax-anr khawf Miqyaer pyaeqnaeq laf-eu mae. Miqyaer aer-eu, Ngaq-euq gharduq ngar nawmaf-euq yawlaeq-anr ngar ngaer-awr, nawmaf-anr iqbax pyaeqnaeq-eu ma. Iqbax pyaeqnaeq-eu Miqyaer ma laer aer-eu mae. Teumirnae, aqdui khawf yawlaeq maqgui taqni yapyaeqnaeq-eu mae. Yeqsur aer-eu, Shifpov keuvni taef-aer maqngeur-eu, shif shif-aer 70 shifpov keuvni yapyaeqnaeq mae laer aer-eu mae. Miqyaer-eu garmr nar, shaqzanq jeq-anr yapuq mae. Aerkhawf, nuima tsawrjawr nya-awr nae, uqcif zanqler ngae keuv, ngaq-euq gharduq, ngaq-euq nymrjir gharduq tae, ngaq-euq pyurshuir deuq, ngaq-euq tsawrganr dawqtawv, sheuqle gharduq tae ngar mr ya-eu. Shaqzanq tiq yar jeq, paftawf tafsaef gar keuvni, tsawrhaqzaq zawr ma-ir gaq-eu. Ngaq-euq iqbax deuq, nawq-euq iqbax dawqtawv, zeurli nar ya khoertav kamq shir ya-eu. Daefluf heuzir yawmuiq shar nae noeqlaer nar, mrlaer taef-a. Mqtav baq pyurshuir tiqbir byaerdzae ya-awr, shaqzanq zanqzaq lof-aer zale. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Uqsanq byalar-awr nae, uqcif zanqler ngae keuv, ngaq-euq gharduq, ngaq-euq nymrjir gharduq tae.